mi a' dol a choimhead air ciamar a bhios tu a' cumail smachd air a' bhall, gu h-àraidh nuair a tha thu a' gluasad air a' phàirc. Airson a blàthachadh suas, nì 10 glùinean an àirde, an uair sin 10 breaban air ais, agus airson crìochnachadh, dèan 10 pasan beaga is 5 gu 10 keepy-ups mar a rinn sinn roimhe. Airson smachd a chumail air a' bhall nuair a tha thu a' ruith leis, cuir aon làmh air mullach a' chamain is làmh eile mu leth astar sìos. Cumail am ball dìreach air beulaibh agus cleachd an dà thaobh den chaman. Airson trèanadh an-diugh, cuir a-mach mu cheithir cònaichean no dad sam bith a th' agaibh sa ghàrradh ann an loidhne. Gluais a-mach dhan chiad chòn, cuir am ball seachad air agus an uair sin gluais air ais dhan chòn anns an do thòisich thu. Dèan sin a-rithist ach a' dol a-mach dhan dàrna is an treasamh còn. Cuimhnich a bhith a' cleachdadh an dà thaobh den chaman. Airson seo a dhèanamh nas duilghe, cuir barrachd chònaichean ann an loidhne is feuch ri dèanamh beagan nas luaithe fhad 's a tha smachd fhathast agad air a' bhall. Seo mise a' gleoc nam biadh nuadh eile. Saoil dè an uair a tha e? Seall, tha an spòg mhòr shuas aig a' mhullach, agus tha an spòg bheag aig a' mhullach cuideachd. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon.